кэпсиэхтэрэ. Оччоҕуна бүгүн мантан бара кыахтааххытын кыаҕа буолан токкуйдуубут уонна олоххутун үгүччү олороҕут. Бу бу иннинэ мин эһиэхэ билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһиэхэ бу үөрэх дьылбытын эмиэ үчүгэйдик саҕалаатыбыт диэн. Тоҕо диэтэххэ, бу соторутааҕыта биһиги Сентябрьскай учууталлар мунньахтарыгар биһиги оскуолабыт үөрэҕириитин саабыһа Бурнашова Наталья Николаевна Россия үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ ааты ылбыта. Онон кинини үрдүк бочуоттаах аатынан эҕэрдэлээн биирэ саныыбын. Бүгүн бары билэрбит курдук учуутал күнэ буолбутунан бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлиэххэйин. Эҕэрдэлээн Биһиги биһиги үөрэх дьыла бүтүүтүгэр бары билэрбит курдук кулууппутугар уһуйаан культура киинигэр тахсаммыт оскуола коллектива бэйэтэ диэн школа ыыппыта. Тоҕо диэтэххэ, биһиттэн ол ирдэниллэр курдук биһиги эбээһинэспит курдук улууска былырыын гран ылбыппыт, онтуйбутун дакаастаан биһиги элбэхтик үлэлиэхтээхпит уонна үлэбитин билиһиннэриэхтээхпит. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһиги анаабыт приоритетный национальный проект образования диэҥҥэ ыыппыт инновационнай программаларга, образовательнай учреждениелар куонкурустарга кыттыһаммыт кыайыылаах аатын ылбыппыт туһунан телеграммабыт бэс ыйын сэттис күнүгэр кэлбитэ. Ол иһин ол иһин биһиги төрөппүттэргэ ону билиһиннэрбэккэ турабыт. Билигин биһиги четко уонна официально муниципальное общеобразовательное учреждение Маркинская средняя общеобразовательная школа, победитель конкурса на грант президента Российской Федерации буолла диэммит эһиэхэ өссө төгүл билиһиннэрэбитин көҥүлэ. Образование диэҥҥэ уонна каталог образования диэҥҥэ биһиги оскуолабыт бэйэтин аатынан уонна бу программа развитиетынан киирдэ. Онон биһиги баран кэллибит Дьокуускайга форум школ победителей кыттаммыт, онно бу сертификат ылан кэллибит. Ону таһынан биһиги хайдах үлэлээммит бу программа развития биһиэнэ сельский социокультурный комплекс как центр духовного развития личности ребенка диэн программалаахпыт. Онтуйбутун баран билиһиннэрэн кэллибит. Уонна ол сырыыбыт ситиһиилээх буолла. Онтуойбут чэрчитинэн биһи кэлэммит бэйэбит уопуппутун тарҕаттыбыт. Ансерман эппитин курдук улуустааҕы үөрэх үлэһиттэрин мунньахтарыгар эмиэ киирэммит бэйэбит педагогическай мастерской ыыттыбыт. Ол мастерскойбутун бэйэбит дьоммутугар туһалаан бырыһыана 97 сыла иһиттэ, 98 сыла өйдүүр, былырыыҥҥы үөрэх дьылыгар 99 сыла биэс. Көрөргү курдук кин бырыһыана үрдээн иһэр, оттон хаачыстыба киэнэ 2 3 2 4 сылга 4 сыла өйдүүр, 2 4 2 5 сылга 4 сыла алта, 2 5 2 6 сылга 4 2 сыла өйдүүр. Стабильно төрдүттэн тахса хаачыстыбаны биэрэ турабыт. Оскуола уонна үөрэххэ киирии эмиэ үрдээҕин учуоттанар, барыта ааҕыллар. Ол сыыппаралара хеттон аҕыс бырыһыан 2 3 2 4 сылга 2 4 2 5 сылга 63% үөрэххэ киириитэ уонна былырыыҥҥы үөрэх дьылыгар 95 сыла 3 бырыһыаны биэрэммит биһиги улууска тыа оскуолаларыгар хатыы аҕыйах оҕолоох оскуола кэнниттэн иккис миэстэҕэ тахсыбыппытыгар биһи төрөппүттэрбит үлэлэрэ үрдээх өҥөлөр өҥөлөөх уонна барыгытын бу сыыппарабыт үрдээн иһэринэн хайдыыта таһымыгар тахсан иһэрбитинэн эҕэрдэлээн тураммыт биһиги программа развитиебыт туһунан билиһиннэриэҕэ Иван Николаевич. Наталья Николаевна ити курдук программа развития көтүһэччи оһолго дылы былырын сэтинньигэ уже манна оройуну тылары ташчыталаа турабыт. Оһолго дылы хайдах биһиги оскуолабыт хайдан кэскилин оҥороммут, торумнааммыт көтүһэччи оһолго дылы программа оҥостон турабыт. Онон баран бу программаны инновационнай проекттарга киирсиигэ үс оскуоланы предложение оҥорбуттара. Билигин салалтата, это технический лицей, Күндээдэ оскуолата уонна Марха оскуолата. Олор бу инновационнай проекттары оҥорууга бу үс оскуола уостанан диэн барсыахтарын сөп республика оскуолаларын кытта тэҥҥэ. Диэн үс оскуоланы ити подбортааннар биһиэхэ ити проект оҥотторбуттара. Онон биһиги бу проегы инновационнай салаа үлэтин үтүлүгэ диэн биһиги олорбут бэйэм биир бэйэм этэбин. Тоҕо диэтэххэ, оскуола, хаҥа оскуола аһыйаҕыттан тыһыта 997 сылтан ата биһигитэ именно аҥа олоххо, аҥа кирбиигэ, аҥалыы үлэлээһин түгэнигэр Виктор Михайлович Кузьмин аҕаттан ветераннай академиктар кэлэннэр инновационнай проектары проекта оҥоруу диэннэр эппиттэрэ ыраатта. Ону бастакы ардыыбытын буоллаҕына биһиги кытыгартан икки сылтан аҕалаан оҥорбуппут. Ону коллектив дьүүллэһэн бараммыт бу Карелия биир оскуолатын Кадетская средняя школа диэн оруобуна 230 оҕолоох нэһилиэк оскуолатын бырайыагын ону туохтааммыт, ылынаммыт, хаалаан 5 сыллаах үлэ былаанын оҥостоммут эмэ бырайыак оҥороммут киирэн расчеталаан турабыт. Ол онтубут туохта үп-харчы кырыымчык буолан сорох туохтара халаалара кыайан үлэҕэ киирбэтэхтэрэ буолан баран, именно ити сылларга биһиги бу политехнизацияны күүһүрдэммит оскуола иһигэр Дом детского творчества диэн тэһаана тэрилтэни Ариан Прокопьев директордаах икки оскуола иһинэн биир хаҥа тэрилтэни төрөтөн турар. Варвара Андреевна олоҕо баарына кини үбүнэн-харчынан поддержкалаан онтон буоллаҕына биһиэхэ оруобуна как раз билигин били быйылгы августовскай мунньахха туруорбут ити Германия опытыгар өп түбэһиннэрэн дуальное образование диэн туохха эмиэ киирсэр эбит эбиппит. Тоҕо диэтэххэ, политехнизацияҥ оҕону практически теоретически эрэ буолбакка практиканы теорияны уонна практиканы тэҥҥэ Саһаан туруоран технологиялары үлэлииллэр. Оттон бу биһиги туттубут диэн буоллар кыраһа устук дьиэ кэргэҥҥэ көмөлөһүбүт. Кинилэр хамнаска үлэлииллэр. Бу только центр занятости линиятынан хамнастанан үлэлииллэр. Манна эбии предметтэринэн буолаллар черчение, русская математика киирбитэ, живопись, рисунок, декоративное искусство, мировая художественная культура или история искусства курдук предметтэр. Бу быйыл бастакы выпускпут таҕыстылар 15 оҕо бүтэрдэ. Апрель ыйга бу Намтан кэлэннэр экзамен туттарбыттара. Эмиэ черчениены, рисуногы, русскай, математика, информатика предметтэрин туттараннар бу тоҕус оҕо ылыллыахтааҕын 10 оҕону ыллылар. Бу биһиги сөпкө үлэлиир эбиппит диэн санаа кэллибит. Оттон бу биэс оҕо эмиэ үөрэххэ бары киирдилэр. Ол курдук оттон икки оҕо технология, дизайн народных промыслов диэн үөрэххэ спецпредметтэри туттаран киирдилэр. Так, биир оҕо Бүлүүгэ информатика отделениетыгар киирдилэр, наһаа куонкуруска. Биир оҕо үрдүк үөрэххэ экономика и право транспорта диэн Байкальский университет салаатыгар уонна ити биир оҕо Ньурбатааҕы колледжка киирдэ. Так, онон отон эһиги оҕолоргутун холобура быйыл тохсуска үөрэнэ сылдьар оҕолор ити аҕыйах кыыс миэхэ эмиэ колледжка кылааска үөрэниэхпит диэн бэлэмнэнэ сылдьаллар эбит. Бу миэхэ саҥа преподаватель кэлбитэ көмөҕө. Ону ити дьарыктыы сылдьалларыттан наһаа үөрэбин. Бу аныгы үөрэх салаата буолар дизайн диэн. Оннотон ол намнар диэн буолбатах. Якутскайга саҥа үөрэх салаалара ити өттүнэн элбэх баайы аһылыннылар. Арктическай институтка, колледж технологии дизайна уонна филиаллар хастаҕына бааллар. Тыа оҕото бэлэмнээх эрэ буоллаҕына итинник үөрэхтэргэ киирэр. Онон ото инникитин эһиги бу маннык хайысхалаах оҕолоргутун анаан-минээн бэлэмнээн үөрэттэрэргитигэр баҕарабын. Усулуобуйаны тэрийэргэ кыһаллабын. Үөрэхтэрин кэнниттэн сынньалаҥнарын кыахпыт баарынан ыытабыт. дьиэ кэргэн курдук олороллорун, бэйэ-бэйэлэрин кытта доҕордоһоллорун ситиһэргэ кыһанабыт. Оҕолорбут дьиэлэрин наһаа көбүлүүллэр, астыналлар уонна ханна да барытталлар, ахталлар, саныыллар. Оттон историяҕа киирбит барыта холобур уопсайынан ханнык баҕарар норуокка ол бэйэҥ уруккугун умнубат сыаллаах уонна бу оҕолор уруккуну-хойуккуну сыаналыы үөрэнниннэр диэн биһиги оскуолаларга биһиги эрэ буолуо уопсайынан оскуолаларга музейдары саҥа тэрийэн эрэ эрэллэр элбэхтэр хэптэ. Оттон биһиги оскуолабыт музейын 1962 сыллаахха историк учуутал энтузиаст Николай Ильич Степанов салалтатынан тэриллибитэ. Ону бу биһиги оскуолабыт музейа билигин эмиэ кэҥээн хас да отделлары эбии киллэрэн туран үлэлии турар. Билигин уопсайа алта отделлаах. Онтон быйыл өссө саҥа отдел тэрилиннэ. Ол Мария Николаевна Титова тэрийдэ. Кини буоллаҕына ити остеологическай коллекциянан бу экспонаты мамонтовой фауны диэн уонна өстүөкүлэлэр туохтарынан эмиэ били үчүгэй баҕайы аныгылыы дизайннаах аныгылыы хоҕус туохтаах туоҕу отдел тэрийдэ. Бу музейдар тоҕо эһигити көрө туохтарын үчүгэйдик туохтаан көрбөтөхпүт буолуо бу маннык бу бу туох ити сүгэни буоллаҕына ким Антонов Анна Васильевналаах аҕалара бэлэхтээбит ону бу ааспыт сайын французтар кэлэн барбыттара. Олор итини дьэ көрдөөтүлэр отой бу маннык биһиэхэ тугу эмит бэлэхтиэххэ этэ дуо диэн. Аха биһиги буоллар холобур сорохтор күн аайы көрөр буоламмыт улаханнык аахайбаппыт. Оттон биһиэхэ хас даҕаны ыйдылар бу отой сүрдээх үчүгэй маннык экспонаттардаах эбиккит. Уникальнайдар эбиттэр манныктар суохтар диэн. Холобур оннук ити оҕолорго итинник кэпсээтэхпитинэ ордук тиийэр диэн уонна бу биһи музейбыт баара бу маннык музей үлэлии сылдьара биһиги оскуолаҕа саамай эмиэ улахан иитэр үлэҕэ суолталаах диэн холобур биһиги дьоҥҥо барыларыгар даҕаны итинник билиһиннэрии тустаах. Математика, физика, география, биология уонна химия. Биһиги учууталларбыт син биир ханна баҕарар курдук үлэлэригэр бэриниилээхтэр уонна кыһаллыгастар. Ол курдук кэнники сылларга 2005 сылга улуустааҕы впечатление учуутал биристээх тиксибитэ. Научно-практическая конференция диэн оҕолор кытталларыгар биһиги муоттан улууска биэс оҕо, региоҥҥа түөрт оҕо, республикаҕа үс оҕо тиийэ бара сылдьыбыттара. Итиннэ көмөлөһөөччүнэн уонна ыйааччынан Мария Николаевна буолар. Былырыын Борис Игнатьевич улууска творческай лаборатория ыыппыта уонна олох саҥа хардыытынан биһиги учууталларбыт мультимедийнэй уруоку саллар, ол курдук алта учуутал мультимедийнэй уруоку информационнай технологияны туһанан ыыталларнаах. Үлэлээбит буоллаҕына быйыл үлэлиир буоллубут. Ол курдук нуучча тылыгар, литературатыгар быйыл үс, саха тылыгар икки, английскайга үс, уонна история учуутал буолла. Ону кытары библиотекарь биһиэхэ киирэр. Биһиги үлэлиир проблемабыт үөрэнээччи тылынан уонна суругунан тылынан уонна суругунан саҥатын сайыннарыыга хас биирдии оҕо бэйэтэ үлэлиирин ситиһии буолар. Ону ити Софья Афанасьевна эппитин курдук биһиги учууталларбыт эмиэ бары аныгы технологияны туһана сатыыллар уонна ити уроктарга киллэрэ сатыыбыт. Балыктарын үлэлэрин туһунан кылгастык билсиһиннэрэр буоллахха, биһиги развитие самостоятельности младших школьников путем активизации мыслительной деятельности диэн проблеманан үлэлии сылдьабыт. Түөрт учуутал үлэлиир, бары үрдүк категориялаах үрдүк үөрэхтээх учууталлар, олортон иккитэ отличниктар. Биһиги түөрт хайысханы тутуһан үлэлиирбит ол курдук бастакытынан биһиги 2001 сылтан үөрэх хаачыстыбатын үрдэтээри сайыннарыылаах үөрэхтээһин звонков систематынан киирэн үлэлии сылдьабыт. Иккиһинэн, биһиги хас биирдии учуутал бэйэтэ туспа программа оҥостон, туспа сыал-сорук ылынан иитиигэ үлэлиибит. Үсүһүнэн, бу ситими быспакка детсад үлэһиттэрин кытта биир сыал-сорук туруорунан үлэлиибит. Төрдүһүнэн, Оҕо бэйэтин кыаҕынан көрөн, кини доруобуйатын харыстааһыҥҥа, бары өттүнэн сайыннарыыга бу быйылгыттан 2005 сылтан доруобуйа программаны ылынан үлэлии сылдьабыт. Уонна эмиэ бу саҥа информационнай технология мультимедийнай уруоктарынан икки учууталбыт конкурска мультимедийных уроков киирэн улууска кыттыбыттар. Биһиги оскуолабыт кыттыһар бу пустовой пустовой оскуолаларынааҕы түөкүдэ тулалар оскуолалар сетевой взаимодействиелара буолар банке. Ол үлэлээбитэ иһин хаастаһылы буола төрөппүттэр балачча билэллэр маны. Манна кэлэннэр кинилэр среда үөрэнэр дьыбыттара элбэхтик оҕолор алтыһан үлэлээбиттэрэ. Ити быйыл бүтэһик сыла буолар, ити республиканская экспериментальная площадка. Быйыл үөрэх дьылыгар дабаан линиятынан туох былаан баар диэн бэҕэһээ биһиги Марга бара сылдьан иллэрээ күннээх Марга бара сылдьаммыт маннык былааҥҥа киирдэ, маннык мероприятиелар. Күрбэһэ октябка день выпускника буоларын курдук дабаан холбоһугунан буолуохтаах биһиги оскуолаҕа. Туох баар манна куста выпускниктары кэлэннэр. Күрбэһэ октябка эмиэ традиционный буолбут ярмарка коллективных курсов Марга буолуохтаах. Онтон бастакы сессияны, сессионный сетевой взаимодействие киэнин биһи былаанныыбыт каникул төрдүс, бэһис, алтыс дьыллатыгар Мархаҕа кэлэн үөрэниэхтээхтэр. Марха биһи туруоруохпутун сөп математиканы, историяны көрдүүллэр этэ. Оттон сороҕо оҕолор бараллар Марга английскайга, биһигиттэн английский учууталлар барыан сөп. Огуртуга атастаһаммыт эмиэ үөрэниэхтээхпит диэн былааммыт оннук. Хаҥаласка эмиэ биология, химия диэн итирдик били буоларын курдук атастаһан бастакы сессиябыт төрдүс, бэһис, алтыс аяк буолуоҕа диэн. Онтон биир традиционнай дараһыынньатынан буолар «Один день школы будущего» диэн быйыл былааннанар Первый Хаҥаласка. Былырын буолбута Киирэпкэ, ол оннугар биһиэхэ. Манна эдэр учууталлар открытый уроктары биэрэллэр, холбоһук учууталлара бу дабаан кэннэрэ. Февраль ыйга биһиэхэ Антоновскай педагогическай ааҕыылар буолуохтаахтар, математика традиционнай уонна дабаан холбоһугунан ааҕылар конференциялара канал буолуохтаах дакылааттаах. Маны былааҥҥа киллэринэн кээһэбит, биһиги төрөппүттэрими аҕалар конференциялары кыттар элбэх төрөппүттэрдээхпит аҕалар. Март ыйга икки сессия буолар, январь ыйылтатын тойохон январь улуснай оскуолалар буолаллар. Уонна апрель ыйга фестиваль достижений учителей начальных, участниц начальных классов Акана буолар. Сүлүөт былааннаабыттарын курдук Мархаҕа уонна биир этии киирбитэ, тохсус кылааһы бүтэрбит оҕолор бал выпускников дабаан диэн оҥоруохха диэн баран мантан эмиэ дьэ халлаһан үлэтэ элбэх буолуо, ону биллибэт боппуруоһунан. Биирдик былааннар бааллар. Дабаан творчество диэн тэриллибитэ, ол иһинэн оҕолор коллектива арыллыбыт. Бастакы оҕолорбут төрдүс, бэһис, алтыс класстар буолбуппут, онтуларбыт бастакы выпустарын быйыл выпускниктар ити тоҕус оҕо бүтэрэн бардылар. Онон основной астаабыттан бэһис класстан 11 буолбуттар. Оҕолорбут начальный этэргэ кыратык тэрийэн көрөн, оҕолор дьоҕурдарын ким хайдаах тугу билэрин тэрийэн тыллатар. Айыбыт атаах основное буоллаҕына бэһистэн 11 Ото бэйэ оҕолорбутугар оҕолор Баҕалаах ону балтыллабыт, кими даҕаны хатааннаабаккын ыллыырбыт билбэппит, ону баҕалаах оҕолор бары сылдьаллар, Үйэ холоро исиэр киирэн ыллахха холоро үчүгэйдик ыллыыр оҕото балайбыт атыттаах соһугунан чахчылар Ол ыллыан баҕалаах оҕолор кими даҕаны туораппакка бииргэ сылдьабыт. Оттон хаамай улахан киһибит оттон детский образцовый хоровой коллектив аата икки сыллаах буолбуппут. Биһиги туох стилбит холобура тимээнэ айаммат бу академическай истиилэн ылынаҕа үөрэтэбит. Уоннаттан оҕо ыллыыр дьоҕун сайыннарарга диэн тылла хурта быһыытынан программа ылыммыппыт эмиэ. Ол программабыт быһыытынан үс направлениелаах ыллыыр дьоҕун сайыннарыы, вокальное обучение диэн, музыкально-лирическое воспитание уонна концертная деятельность. Оҕолор били сыанаҕа эҥин ыллыы концертная деятельность оҕолоро диэн хор иһиттэн истэринэн Ол дөкүмүөн хыппаралара бары чахчылык биһи тугу да дэриэбинэ дьону тыа дьону буойбутунан тугу да алдынаан биир хыппараны былыргы курдук мөлүннэрэн бырыһыанын хайабаппыт туох баарынан биэрэбит. Ол оннукка биһиги уопуппутун тарҕатан биэрэрбитигэр маннык эмиэ Кабинет биэрбиттэригэр тобус-толору улуус дьоно кыттан киирбиттэрэ, сорохтор барбаккаан кэмҥэ сыппыттара. Тоҕо быйылгы үөрэх дьылыгар бу президент грана быйылгынан бүппэт. Быйыл биһиги улуустан үс оскуола кытыбыттан биир ааста, оттон икки улуустан биир оскуола ааспатах улуустар эмиэ бааллар. Быйыл былаана былаанныылар биэс оскуоланы. Биэс оскуоланы былаанныылар, олор бары хайдах быһыылаахтык бу мөлүйүөҥҥэ киирсиэххэ сөбүй диэн карта достижений, карта успешности барыларын көрдүү олороллор. Биһиги буоллаҕына 2005 сылга грант ылбыппыт, онно элбэххэ барыта миэстэлэспиппит, билигин буоллаҕына арыы биһини хаҕар түһэллэрэ буолуо, бэйэбит кардыл тэрилтэххэ, тойохун атын оскуола тахсыан чуолкай гранынан. Биһи чуолкай 2005 сыллаах гран официально ылан олоробут. Билигин буоллаҕына палитрабыт эмиэ заочнай көрүүгэ бастаабыта. Онтон атын оскуола таһаарар сыаллаах үлэ бара турар. Оттон биһи үлэбитигэр туох буоларый? Биһи үлэбитигэр мөлүйүөннээх оскуола буолбуппутунан биһи маннык уоппутун тарҕатыахтаахпыт. Ону истибит улуус оскуолалара бары көрөн бараннар чахчы сөхпүттэрэ бу элбэх үлэбит эһиэхэ дэриэбинэ буолан баар ордук чэпчэки буолуо, түрбүнүлүр чэпчэки диэн куорат оскуолалара үрдээҕин эппиттэр бэйэлэрин санааларын. Онтон хаҥа үөрэх дьылыгар биһиэхэ туох былааннар тураллар диир буоллаҕына, улуус кылалааты ыйбыт приоритетнай направлениетынан бары үлэтин курдук буолар доруобуйа. Доруобуйа баар буолларга баар буолуо диэн чахчы бары билэбит. Доруобуйа кыраҕыттан хаалан, онно мониторинг элбэхтик кылаас руководтарынан барыахтаах. Спорт массовайга киириэхтээх. Ирдилэн китиилэртэн били массовай спорт спорт массовай көрүҥнэрин уонна элбэхтик спортка массовай сыстыы диэн биһиги оскуолабыт иһинэн чэрчитинэн күүһүрдүөхпүтүн баҕарабыт. Дьыссааты кытары дьыссааппыт хаҥа сүрдээх үчүгэй дьиэлэннэ, онно күүстээх хаҥа үлэ наада. Онон дьыссааты кытта начальнай школа бэйэлэрэ сентябрьскайга киирэннэр программалаахтар эмиэ грамотный лидер диэн мунньахха хайҕаммыттара. Билигин буолла развивающая среда диэн манна мультимедийнай конкурска эмиэ кыттаатын дьаллар. Ону бу өттүгэр үлэни күүһүрдүөххэ диэн ыаллаахпыт. Уон этиэтиллибит курдук дуальнай үөрэхтээһиҥҥэ кыттыһаммыт биһиги оҕо идэлээх буолуутун хааччыйыахтаахпыт. Уопсайынан оскуолаҕа ити воспитательнай үлэ күүскэ бардаҕына үөрэх эмиэ баар буолар. Онон төрөппүттэр баһаалыста өйдөөн, оҕо төһөннөн бириэмэтэ суох кэми сылдьар, төһөннөн спордан дьарыктанар, төһөннөн уруһуйдуур, төһөннөн ыллыыр, көрөргүт курдук үөрэҕи иһин тахса турар. Онон хааччахтаамаҥ, оҕо ситиһиилээх буолуохтаах. Кини ол үөрэҕин эрэ тутан сыппакка, атыҥҥа ситиһиилээх буоллаҕына үөрэҕини тахсан кэлэр. Бүт тугу үлэлиэхтээҕин билдэр. Ити баары Каталина Юрьевна эттэ, ити кылаас төрөппүтэ бары маннык былааннаан быһыылта тугу ыыталларын кимнээх куочараттаһан ыытарбыт ордук үчүгэй диэн уонна бары кыттарбыт наада диэн ордук чуолкайдык эттэ, онно эрэ тутуһуохха наада. Оттон дьэ бу лучший родительский комитет класса диэн дьэ куоталаһыы условията оҥоһулунна. Ол тоҕо сыллаайы диэтэххэ, то биһиэхэ быһаар биһээ улууска заочнай итиннэ эһиги планшеты көрбүппүт буолуо, улууска төрөппүттэр үрүккэ төрөппүт кэмитиэтигэр оскуола киэнигэр Усина үлэлиир диэҥҥэ заочнай куонкуруска итиннэ биһиги планшет оҥорон кыттыбыппыт, онно сертификат ылбыппыт. Быйыл буоллаҕына оннук куоталаһыы эмиэ баар. Ол иһин хас биирдии кылаас төрөппүтүн комитета аны хаас үөрэх бүтэһигэр эһиги аны дьэ бу биһиги курдук эһиги творческий отчеттуур эптэ онон дьэ бу үөрэнэ олору истэ олору уонна быйылы быһа биһигини кытта тэҥҥэ үлэлэһэҕин иитиигэ дьон балаһыанньатыгар директор жюрилүүр бу воспитательный аһаабыс члены аһаабыс мин уонна оҕолор детское управлениелара ыһыаҕа манна киирэллэр дьэ туох үлэни ыытаргытын бары первэттэн уон биирискэ дылы бу бары всеобушка сылдьар буолуохтаахпыт биһиги үөрэхпитигэр кэлэҥ диэтибиттэр тиийэн кэлэҕин критерийдэрин этэбит сөп аны туран бу общественный помощниктар ити төрөппүт комитета бараҥҥыт бары былаан ылыммыт буолуохтаахтар мунньаҕынан дьэ бигэргэтэҥҥит кылааннар буолуохпут илии баттаабыт буолуохтаах аны туран ити кинигэлээх эһиги кинигэ протокола уонна тугу үлэлээбиккитин биир тэтэрээккэ барытын суруйан иһэр оннук кинигэлээх буолуохтаахтар аны туран урут да билигин даҕаны оҕо төрөппүт бииргэ үлэлииллэр дэтин төһө оннук эһиги мероприятиены ыыттылар сибиэн аны туран били субуотаҕа дежурнайдааччыгыт дьэ дьэ бу субуотаттан дежурнайдыыгыт хас биирдии кылаастан субуотаҕа мероприятие буолар бириэмэтигэр биирдии төрөппүт баар буолуохтаах ону баар гына охсоҕут. Ол да сөттүгэр биһиги дьэ түүҥҥү өттүбүт кыаллааччытаҕа. Дьону кылаас төрөппүттэрэ бэйэҕит сүбэлэһэн бараҥҥыт оҕолорбут маннык түүҥҥү өттүгэр сылдьаллар, киэһээҥҥи өттүгэр сылдьаллар дии санаатахтарына, элбэх өттүгэр патруллаан, өттүгэр патруллуубут диэн оннук үлэни ыытыахтаах. Уонна попечительскай үлэ. Ити бу Анатолий Дьараһанович эттэ, билигин спарик Биһиги бастакы попечителлэрбит эһиги. Эһиги көмө, эһиги үбүнэн көмөтөһүө. Эһиги эбэтэр кими эрэ үптээх киһини булар кыахтаах буоллаххытына, биһиэхэ дьэ үбү олох маннык тутан биэрэн, ону бэйэҕит дьаһайа олорон, били попечительскэй советтаах буолуохтаахпыт диэбиттэр. Онтуойбут олох кыаллыбат биһиэхэ. Дьэ бары быстан ойдон, дьэ онтон мантан көрдөһөн, биэрбэккэ биэрэн, онтуойбут олох кыаллыбат эти куһаан баҕайы. Аны туран төрөппүт оҕотун иитиитин опытын маннык тарҕатыы, көрсүһүүлэринэн буолуонна хаһыакка информация бөҕөнү биэриэхтээххит, телевидениеҕэ выступайдыахтааххытынан дьараһаны сиэттэтин төрөппүттэн ороккуйан кыайан выступайдаабатыбыт диэтилэр. Төрөппүт аан маҥнай аҕабыт биһиги үлэбитигэр төһө көмөлөһөрүй диэн уонна оҕо буруйу оҥорботугар биһиги тугу гынабытый уонна бүтэһигинэн бу общественнай былаас руководтара били ком оскуолан комугар үлэлэринэн сыаналанар диэн. Ити ити биирэ. Ити буоллаҕына кылаас комитета таҕыста. Онтон аны тоҕус маннык номинациялар олохтоотубут хас биирдии төрөппүккэ. Эһиэхэ көмөлөһөр сыалтан спортивная семья диэн. Дьэ спортивная семьяны дьэ булаҥҥыт онно куотулаһыыга ыытаҕыт. Самая читающая семья диэн. Төһө семья ааҕар диэн. Интеллектуальная семья диэн. Лучший отец диэн баар. Лучший спортсмен, лучшая мама. Лидер 20.